Dita Marliani and welcome back again to my YouTube channel. Hai guys, di video kali ini aku mau kasih tahu karena masih banyak orang yang belum tahu untuk mendapatkan efek suara Wulan di TikTok yang lagi viral banget itu loh. Nah, aku bakal kasih tahu caranya di video ini, tapi sebelum itu tonton video sampai beres dan jangan lupa untuk kalian pencet tanda like, share dan juga subscribe ke channel ini ya. Kalau gitu, yuk langsung aja aku kasih tahu caranya. Nah, ini dia teman-teman, seperti yang kalian lihat, di sini pun aku belum mendapatkan efek suara Wulan yang viral itu. Jadi itu tuh letaknya kalian tinggal tambahkan video dan nanti ada tulisan pengeditan audio, nanti muncul seperti ini. Nah, kalau di scroll ke samping itu nggak ada tulisan Wulan. Nah, berarti di sini aku pun belum mendapatkannya. Nah, cara mendapatkannya itu gampang banget. Teman-teman tinggal pergi ke Play Store. Di Play Store, teman-teman cari aplikasi TikTok. Nah, ini kuncinya adalah kita update dulu aplikasi TikToknya. Oke, ini dia aplikasi TikToknya sudah diupdate dan mari kita buka kembali aplikasi TikToknya. Nah, kita kembali lagi ke sini dan langsung muncul teman-teman. Kalian bisa lihat efek suaranya itu bertambah. Ada yang namanya Sangsa, Si Jahil, Wulan pun ada, dan Licik. Ya, 4 yang baru. Karena tadi tuh yang awalnya kan tupai aja. Nah, sekarang tambah 4 efek suara. Dan aku bakal klik yang Wulan. Oke, dan ini hasil dari efek Wulannya. Yaps, kurang lebih seperti itu. Kalau kalian sudah pilih efek suaranya, tinggal kalian klik simpan. Jadi kurang lebih seperti itu teman-teman cara menggunakan efek suara dari TikTok yang lagi viral. Dan cara menemukannya gampang banget kan? Tinggal diupdate aja. Kalau gitu mungkin segitu aja dari Dita. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton sampai beres. Sampai jumpa di video berikutnya.